Ntawm no yog kuv yawm txiv lub zos na, ntawm no na, nyob rau puag pem lub ces kaum hav pem no na. Nyob deb ntawm nroog li 15 kilomev na, tuaj nram nroog tuaj pem no na yom. Ces kev tsheb nyog mus tuaj txog tau tsis ntev no xwb. Yog lub zos uas nyob nkaus nkaus puag pem lub kaum hav kawg nkaus puag pem no. Lub zos no tseem tsis tau muaj fais fab taws na, lub zos no na. Tseem tsis tau muaj fais fab taws thiab, cov niam txiv kwv tij neej tsa tseem los nyob tsis tau coob heev. Hauv no nyuam qhuav muaj li 30 tawm yim ntawd xwb na, 30 tawm yim xwb. Cov tsev ces zoo li cov nej pom no na, ib koog no xwb. Nyob tau toj toj siab, tab sis nyob tau kaj kaj siab heev na. Cov niam txiv kwv tij neej tsa no ces sawv daws ua liaj ua teb lauj, cog qos lauj, cog pob kws lauj, cog nplej lauj tej ntawd na. Cov kwv tij hauv no mas lawv khwv khwv heev, lawv yog cov neeg nquag nquag heev na. Sawv ntxov no ces lawv twb pais teb tas lawm. Yog ib lub zos nyob tau kho siab tshaj plaws na. Puag tim tej no ces toj roob hauv pes thiab hav zoov nuj txeeg loj li loj xwb na. Xyov cov roob pos pos huab no ces lub roob tseem siab siab pais puag saud na, tab sis mas pos huab dhau ces pom txij li no xwb. Lub zos no mas nyob tau kho siab tshaj plaws lauj. Tuaj txog ces yeej tsis xav rov qab mus tsev li na. Huab cua mas txias zias ua yam ho sawv ntxov no mas pom lawv rauv taws paj taws ncho ncho hauv lawv cov tsev tuaj mas cas kho siab kawg thiab na. Pom li no ces rov qab nco txog yus lub neej puag thaum ub xyoo 90 95 thaum ntawd na. Nab Xa Las no, lub zos Nab Xa Las no kuj muaj ib co tsev nyob sab roob sab nraud no na. Ntawm no tej zaum muaj li tsib yig los rau yig na, 50 lub tsev na. Lawv mas tseem khi nyuj pawg lug li no xwb lauj. Nyob tau kho siab tshaj plaws, nyob puag saum ncov roob xwb na. Puag saum ncov roob xwb. Mas coj peb sawv daws mus saib na. Toj roob hauv pes liaj teb mas zoo nkauj tshaj plaws li na, tej no na. Muaj ob yig niam txiv kwv tij neej tsa nyob pem no. Ob lub tsev ho nyob rau nram tiaj zog nrad, muaj peb yig nyob nrad na. Coj peb mus saib. Yog ib lub zos uas nyob tau kho siab tshaj plaws li na. Nyob tau yam tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi li. Nyob tau kho siab luag xwb. Lub zos no nyob rau kheem Xais Xum Npus na, Xais Xum Npus nyob rau moos Thaj Thom na, Thaj Thom kheem Xais Xum Npus na. Tej no ces zoo yam lawv tej tsev liaj tsev teb xwb tab sis mas yog lawv cov tsev nyob tiag tiag na, tej no na. Nyob sab pem qaum pem muaj ob yig, nyob nram no muaj peb yig na. Ib yig lub tsev yog lub no, yog lub sab nram no, ho yig thib peb ces lub tsev tom no na, nkaus nkaus tom no na. Nyob tau yam tsis tau luag tshaj plaws thiab na, tab sis mas kawg lam nyob xwb na tej no. Tab sis nyob tau kho siab kawg kiag thiab. Toj roob hauv pes ces quav tag nrho ob sab na. Pem, ntsia tuaj na, puas no thiab pem no na? No kawg yog. Toj siab tshaj plaws li lawm yom.